Pisang, masuk ke dalam cuko. Nah, sekte mane kak, guys? Pisang dicukoi. Pisang, cuko. Biaso bae. Iya. Pasaran. Pasaran, nah. Enggak, biaso, orang beli. Wah, baru ikak lah kamu. Lemak ape pisang dimakan cuko? Coba dulu, coba. Agek mabuk lah yo. Udah deh. Udah deh, amen mabuk. Mabuk di kamar, eh. Udah deh. Hampir deh. Makan pisang becuko. Tahu. Belum. Belum. Belum, belum. Baru sekilan. Sekilan lagi. Oh, ini. Ya, hangat, wih. Hangat ini. Iyalah itu, bae. Coba. Mak. Mak. Ndak ah. Apa? Lemak nian ape? Au, kan kamu cuko kental, eh, kamu tergencer. Kurang itu tak, Mak? Kental, Mak. Pisang apa, Ibu? Aduh, ya. Mantap, mantap, mantap. Nah, ada yang mengkal juga. Kamu cuko, Kak. Ya, Mak. Keras. Kabut. Lemak jadi pisang ngan cuko, ya? Au. Approve, Pek. Coba lah, Kak. Coba nyuruh itu dulu, cobalah. Nah, cobalah, jadi kau ya. Oh, oke. Kapan-kapan lah aku nyoba lagi, eh. Ada tinggal lah. Ndak ah. Guys, lagi ngiuk ke? Bik Mur lagi ngiuk ke? Kasih dak lemak dak lagi? Dah lemak, lemak. Coba. Lemak. Kena cuko kental, cuma cuko encer.